Primero, antes de nada, hay que limpiarse las manos. Así es como se hace. A partir los huevos. Sí. Hechos los dos. Bueno, ya está. Vamos a tirar los huevos de cáscara. Ahora echamos el azúcar. Ya. Ahora es el momento de echar el huevo. Ya está. Ahora vamos a batir. Dos. Echo más. Ahora vamos a ir a la harina. La nata, el aceite y la leche. Primero el aceite. Ahora la leche. Y luego la nata. Ya está batido. Ahora vamos a esperar un minuto para rellenar las magdalenas. 1 hora. Vamos a poner el horno a que se caliente. Ahí ya lo pasé. Vamos a rellenar el bol de papel de colores. Pero espera. Vamos a echar las pepitas de chocolate. Uy, creo que me pasé. Vamos a remover. Ahora vamos a echar todo esto en los moldes. ¿Sí?
metimos las magdalenas al horno.